Mi lo subscribe-tuhai popo in chunga tharin lawmthu ka hril a. Ka lawmthu hrilna dingin vawizan chu thuruk pakhat ka hril ding cheu a nih. Lekhabu le pen va la unla, lo inring ro. Thil pakhat, thuruk inthup pakhat ei mei dawk ding a nih. Pu Paul Simlien kha ei hriet seng a, Hmar hla sak thiem em em a nih a. A hla sakhai hi Pu Hmuka phuk deu vawng a nih a. Pu Paul Simlien a hla laia nal ka ti em em. Lawmlai ni liem hnung, ngai a na parte ti kha. Lawmlai ni liem hnung ngai a na parte ti kha ei sui chieng ding a nih. Kha hlaa khan thuruk inthup pakhat a um a nih. A hla kha ngai veng veng unla, line khat pei, sentence khat pei kha hei ngai chieng ro le. Lawmlai ni liem hnung ngai a na parte kha taka khan word hmasa tak kha lawm ti a nih a. Kha taka lawm ti a alphabet hmasa tak kha L, lawm, L ti kha lekhapuona khan lo ziek thla ro le. A rangvai chan tawk tiin hung sak nawk pei a. A rangvai chu R A tiin in lo ziek nawk pei ding a nih. Khang khan line tin khan ziek pei ro le, ngai inla. Hming pakhat hung indawk a ta. Chu nu hming chu a phuktu Pu Hmukain a phuk khum nu hming a nih. A hla lo ngai ei ta, a hming in lo zawng dawk ding. Chun comment-a khan hming in hmu dawk kha in hung ziek ngei ding a nih. In hmu indik am, in hmu indik nawh ka lo en ding a nih. Lo ngai ei ti le. tlang zapui an hrang e, an phalna run ring, beli mawina parte. Ei hlim lai ni hai ngaina dawm changin, inthil tang ka ti, pampil lei ka zal kha. Lungpui ang sei ding ka dawn rengin, zun zo lai ni tur ka zum naw. Nau ang nui lai dawnin, aw, ka ngai em che, mi dawn ve rawh parte. Ei hlim lai ni hai ngaina